Kedamtang apor ahut birta chala along PM Kisan Nidhi a-form ke Deopani BJP asaihem anung aram ajosi vardam-et pu keklang aphuthak Deopani BJP Mondol Committee ahin pen methang asaihem along kedamtang Jakhong niphai 16 arni pherangke amei phaponsi lamklar chipipon. Lasonsi lakha 24 Deopani MAC constituency angkang Deopani BJP Mondol Committee asaihem along kedamtang Jakhong niphai 15 arni hejong birta along kepaklangpon PM Kisan Nidhi a-form saihem anung aramso anat si var-et lapen saihem setame chedodesi pangramso amat vote bangla pamandet pu kipu ke ahok kali pusi pherangke amei along pen lamklar chipipon. Totally nelitum Mondol Committee ahin pen abangke nelitum along kenangsami longle, ako la abangke supervisor do, PM Kisan, abangke agriculture supervisor alanglitum arideng si lahai a-form ke submit kipi, lasi nelitum ahin pen ke la mame horojontro mame nangphangnoji bangso aphansi alanglitum keklem pusi nelitum abangke mathalo. Bangso alam keklang nangrok lake EM Mukut Mahanta alongle along amat ke BJP Mondol asaihem pado longlelo pu pen ajok Deopani Mondol asaihem dodedetlo. Non akimi Deopani BJP Mondol Committee asaihem kimrang ponbomlo. Seta non penang an ahormu hortar lapen kenangsot alo abangke aban Mondol asaihem arlosi dolang puta pherangke amei along pen ningje ponthu. Form থাকিলে হয়, তেতিয়াহ'লে পচি শেষ হৈ গ'লে হয়। এইটো নতুন ফৰ্ম আমি দেখিছোঁ, সেয়েহে আমি ষড়যন্ত্ৰ বুলি ভাবি আমি প্ৰেছ মিট দিবলগীয়া হৈছে। আৰু যি নেকি মোৰ নাম ওলাইছে, কেলে কি আমি দলীয় কাম কৰোঁ, আমি সেইবিলাক যি নেকি PM নিধি হওক, চৰকাৰী নিধি, কিবা কিবি আঁচনি, এইবিলাক আমি নিদিওঁ। আমি চৰকাৰী যিমান নেকি ডিষ্ট্ৰিক্ট নিৰ্দেশ দিয়া মতে, আমি যি নেকি পাৰ্টি নিৰ্দেশ মতে আমি কামবিলাক কৰি যাওঁ। সেইবিলাক আমাৰ মাজত কিছুমান ষড়যন্ত্ৰ মানুহ কিছুমান অলপ দিনৰ পৰা কৰি আছে, সেই প্ৰেছ মিট দি আছে, সেই কিবা দি আছে, সেইবিলাক আমাৰ সকীয়নি দিবলৈ বিচাৰি আছোঁ। Lapuson ilitum aphan nongno nangkejo abangke BJP Mondol angbong nangkelangdun un-e atum aphansi akoi kevanlo puta pherangke amei along ningje ponthu. La abangke opposition party puta nelitum kipu thekthelo, seta nelitum aphan la Mondol Committee atum angbong nangkelangdun un-e, lasonsi alangtum nelitum aphan nangpaphosai, lasonsi alangli keklem. Sangtilangso pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.